วัสดีครับนะฮะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งเองก็อลันเวกเช่นเคยนะครับผมก็จะต่อจากเมื่อเช้านะฮะจะเป็นเนื้อเรื่องเอ่อของซาก้าแทนละผมรู้สึกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าซาก้าควรจะเล่นไปอีกไกลปิงหน่อยก่อนจะกลับไปเล่นอลันเวกนะเพราะบทสนทนามันยังไม่ต่อกันมาแล้วครับผมมาชูบ็อกนะฮะโอเคมาก็เดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นในเมืองหน่อยนะแล้วก็ตรงนี้มีเคาน์สแตชด้วยเดี๋ยวว่าจะไปเปิดสักหน่อยไม่รู้จะยังเข้าได้ไหมนะเดี๋ยวลองไปดูนะครับผม And exactly where were you when the attack was in progress? I came to find my friends again. When I heard all the shouting, they've all gone missing. Oh my goodness, what อยากรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยเมืองจะโดนโจมตีไหมนะครับผมอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะยังบอกไม่ได้ต้องรอดูแถวนี้มี House Task นะแต่ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะฮะโอเคยังเข้าไม่ได้นะครับต้องมีโบคัตเตอร์นะครับโอเคต้องมีโบคัตเตอร์ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวได้โบคัตเตอร์แล้วค่อยไล่เปิดก็ได้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนว่าไอ้ตรงนี้มันเปิดได้ไหมด้วยCommotion by the old lodge. It's probably nothing. I need something to cut this. ต้องมีโบคัตเตอร์ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะโอเคไม่เป็นไร point of interest เดี๋ยวขอไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูที่ไอ้นี่ดีกว่าSheriff Station นะครับเพราะว่า FBC ตั้งสเตชันอยู่ตรงนั้นไหนดูซิไม่ให้เราเข้าด้วยโอเคเข้าทางนี้ไม่ได้นะครับมีคนเขย่งนะครับพยายามดูโอเคถ้างั้นเราก็ต้องเข้าทางข้างหน้านะครับโรงแรมออกทางข้างหลังแล้วก็ไปต่อนะครับผมว่าจะขึ้นข้างบนขึ้นข้างลงข้างล่างก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งย้อนลงมาน่าจะดีที่สุดเดี๋ยวนะแต่ยังไงต้องสำรวจตรงนี้อยู่ดีนะเดี๋ยวไปสำรวจข้างล่างนี้ก่อนเอลเดอร์วูดนะฮะออกทางครัวนะครับไปข้างหลังซาก้าจะไม่มีอะไรนะปืนพลุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังดีๆ
เวลาเจอศัตรูเยอะๆแต่มันมีโปรเพนแทงไงเดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึงขอแก้ไขตัวการสตรีมหน่อยนะครับผมsetting สักครู่นะครับก็แปลกดีนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าสวัสดีครับสวัสดีท่านที่เข้ามาดูนะครับขออนุญาตนะครับพอดี setting OBS นิดนึงนะฮะโอเคถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวต้องจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะมาได้มาได้งั้นเส้นทางเราก็คือจะขึ้นไปทางนี้เนาะแล้วก็ไปสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งลงมาข้างล่างนะครับโอเคต้องขอเดินทางนี้ก่อนนะโอเคหาของครับไม่ใช่อะไรไปไม่ได้ด้วยโอเคขึ้นมาทางนี้แทนนะฮะโอเคมาทางนี้นะฮะมืดมากโทรศัพท์ Hello? Saga, it's Tor. นี่โทร Grandfather. ตาคุณเธอเอง About time you were coming to visit, kiddo. How did you know I was coming to see you? Never mind that. We have bigger problems. We're losing. Fuck. โดนโจมตี You fucking hag. Fuck. พอกับโอดินโดนโจมตี Shit. Something is off at that nursing home. โดนบุกอีกแล้วเหรอโอเคห้องเซฟวันฮาราเนอร์ซิ่งโฮมถูกก่อสร้างในปี 2014 โดยทอและโอดินแอนเดอร์สันนะฮะแบร์รี่วิลเลอร์เป็นเลขาของอลันเวกถูกสร้างโดยแบร์รี่โอเคชูบ็อกซ์โอเคครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปข้างบนนะฮะ
คือมันไม่น่าเข้าประตูนี้ได้อะแต่เดี๋ยวลองผ่านเข้าไปก่อนมีสัญลักษณ์ของลัทธิอยู่โอเคครับมาดูตรงนี้ก่อนเนาะมีรามอีกแล้ว Another rhyme. มีรามแล้ว ไหนดูสิมันแก้ปริศนาได้เลยไหม Mother may I go outside may I run and play saying daughter dear but only in the light of the day only around the tree so grow never near the lake my child doll แม่ Sure. มาทางนี้ มาทางนี้ เอาละมาทางนี้โอเคเจอแล้วนี่ไง Another charm. มันเป็นชามกันตายนะครับโอเคเฮ้ยมาดิเข้ามาอีกหน่อยเอาละน่าจะอยู่ตรงนี้นะแถวนี้มันมี couch stash อยู่ใช่ป่ะโอเคไปทางขวาอีกหน่อย Another cult box. โอเคจับจังหวะนะฮะขึ้นตืดทำไมสิขึ้นตืดเรียบร้อยโอ้มีกระสุนแมกนัม The Call of the Sea see everything นะฮะ Torrin Odin might know something about the clicker. With Wake out of reach, this is my best lead. Trails of the Cult. I need to get the clicker to Wake and close this damn case. โตคลิกเกอร์ My ให้ family gets dragged any further into it. Huh. Call of the Tree Case close แล้วตรงนี้นะฮะ The Cult มาเพื่อฆ่าอลันเวกทำไมถึงอยากฆ่าอลันเวกอาจจะเป็นไปได้ว่าอลันเวกเป็นคนเดียวที่
เขาเรียกอะไรนะสามารถเขียนเนื้อเรื่องมาสู้กับมันได้นะฮะราม Bright for นี่ Nursery รามอ้าวไม่ใช่เหรอ What are these and who make them นะฮะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่า FBC เป็นคนทำ No. Bright for โอเคน่าจะหมดละ เดี๋ยวลองดูซิว่าประตูนี้เข้าได้ไหมนะครับตรงนี้ป่ะโอเคแล้วก็เลี้ยวไปทางขวานะฮะเซฟตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วก็อันนี้มูฟมาไว้นี่กระสุนแมกนัมกระสุนไรเฟิลโอเค move นะฮะอันนี้ด้วย move ที่เก็บของจะเต็มแล้วโอเคลงตรงนี้ก็ได้รู้สึกตรงนี้มีคอนเทนเนอร์โอเคครับมีเขาสแตชอยู่มีรถอยู่200ในโรงงานเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์แต่ละคันรถแต่ละคันมี4ล้อแล้วก็จักรยานแต่ละคันมี2ล้อโอ้โห7 บวก 5 12 บวกไม่ได้โอ้โหใครจะไปรู้มันคือ 4A บวก 2V เท่ากับ200แป๊บนึงนะไม่ใช่อันนี้คือจำนวนเนาะไม่ดิ 4A บวก 2B เท่ากับสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเปิดขอหาไอ้นี่ในอินเทอร์เน็ตนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะ
Mother Shadow Lantern Charm 177 ใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะ น่าจะ 177ขอโทษที โอเค มา ลูกซองโปรเพนแทงแล้วก็พลุนะฮะ เรา we got a bigger more stick symbol more graffiti I want people pissing their pants โอ้โอเค มาทางนี้นะฮะ เพราะว่าเราคงต้องลงไปทางนี้แหละ มา Let's go เอาไม่ใช่ โอเค ต้องขึ้นตามทางต่อไปอีกหน่อยนะฮะ เอาละไหนดูซิแวบลูกซอง1 นัดไม่เหมือน Resident Evil ตรงที่ลูกซองไม่ต้องไกลมากก็ได้นะฮะ5เอาละโอเคผมคิดว่าน่าจะไปทางนี้ได้นะอัปเกรดนะฮะจะตามมานะมึงโอเคบรรยากาศอย่างได้ตรงนี้โอเคลงไปที่น้ำนะครับเฮ้ยมีอะไรอีกไหมไม่มีของเหรอไม่มีของว่ะโอเคครับเดินมาทางนี้ดีกว่าอันนี้เป็นทางย่อยเนาะทางหลักมันอยู่ข้างล่างมันโดนน้ำท่วมหมดละแต่เดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่งฮะมีทางขึ้นด้วยเหรอขึ้นไปไหนอะเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้เราลงมาทางโน้นเนาะโอเคไปต่อMore of those kids' lunch boxes. โอ้โหมีของอัปเกรดเพียบเลยเว้ยมีอะไรให้อ่านบ้างโอเคไม่มีไม่เป็นไรมีไฟอยู่ข้างหน้าแต่ตรงนี้ไปได้ไหมอะน่าจะได้นะ Ranger Station โอ้โหแอ่งนิดเดียวก็ข้ามไม่ได้อะไรวะเนี่ยจริงเหรอมันดูเหมือนแล้วดูแล้วเหมือนมีทางไปอ่ะมันดูแล้วเหมือนมีทางไปมากเลยนะโอเคเดี๋ยวลองเดินอ้อมข้างหลังแล้วกันถ้าไม่ได้คงต้องเดินกลับ
ไปไม่ได้เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดินกลับก็เดินกลับนะครับ อุ้ยผมใช้ลูกซองเปลืองไปนิดนึงฮะหายไปเยอะเลยขึ้นได้ไหมอ่ะไม่มีเนาะต้องขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวโอเคครับผมกลับไปเซฟก่อนไม่ใช่อะไรคือไปตั้งไกลแล้วเดี๋ยวเจอเขาเรียกอะไรอ่ะเจอเหตุไม่คาดฝันจริงๆเราก็มีโปรเพนแทงนะแล้วหนึ่งเซตควิกสล็อตนี่เลยก็คือปาแล้วก็ยิงมันจะระเบิดนะครับเนื้อสิอุ๊ยวับอยู่ไหนวะมืดไปหาไม่เจอเฮ้ยไม่ได้เหรอหรือไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนถ้าโดนต้องเน่าไปแล้วมาแล้วครับมาไม่ใช่บ้านในภาคแรกหรือเปล่า Odin claimed to be my family. พ่อกับคนดีบอกว่าฉันเป็นครอบครัวฉันรู้ว่าโลแกกับฉันไม่เคยอยู่ที่นี่แต่ฉันก็ไม่รู้ประวัติครอบครัวมากพอที่จะบอกว่าเขาไม่ใช่ญาติแล้วนะแม่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นฝันร้ายเป็นข่าวร้ายเลยแหละแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะมันมี2 ตึกโอเคไปตึกเล็กก่อนนะหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันVote Mayor Setter to sit in office. Meet the mayor, huh? Maybe I should swing by Suomi Hall. Suomi Hall
โอเคตรงนี้มีอะไรไหมครับสำรวจนอกบ้านก่อนเข้าข้างหน้าได้ไหมโอเคเข้าทางนี้ไม่ได้งั้นก็ต้องไปเข้าอีกทางแล้วล่ะนี่มีรถบัสด้วยมีไม่มีของเลยเหรอแปลกดีขอดูแผนที่ก่อนนะไม่มีอะไรเลยโอเคมีประตูนะฮะเปิดได้ไหม I need something to cut this. ถูกคล้องไว้ข้างในครับโอเคต้องมีโปรคัตเตอร์แล้วล่ะผมว่าอย่างน้อยมีลางสังหรณ์ว่าเราจะได้จากที่นี่นี่โอ้กอด สายเกินไปสำหรับการเยี่ยมไหม เอ้า Saga? ซาก้า What's up? เกิดอะไรขึ้นน่ะฉันมาหาทอกับโอ Hello, ดิน Rose. Thought I'd swing by, see the family. Not a bad time, is it? มาเยี่ยมได้ไหม No. I was just แค่บอกรู้เปล่าว่า studying the แค่เก็บของนิดหน่อย I'm so glad you're visiting again, ดี Saga. ใจมากที่เธอมาหาเราอีกครั้ง Tor ซา can't ก้า see anyone today. แต่ทอกับโอดินเจอใครไม่ได้หรอกวันนี้ ทอเรียกฉัน I มา was หา just on นะ the phone with Tor. He invited me over. เขาเชิญให้มานะ Sorry. ขอโทษ We นะ had a little too much fun on our trip to Watery and need to rest. ทริป I ไป need วอ an เตอรี่มัน excuse to get in ทำให้ and เขา talk ต้อง to them. ฉันต้องการ That's too bad. excuse Okay ข้อ if อ้า I ง say hi to the other residents before I go. Sure. They always love visitors. Come on in. Not smart to be outside when the sun goes down. I love the architecture. I always dreamed of living in a haunted Victorian manor. You say that like it's your first time here. ทอโอดินนะฮะ Old gods of Asgard. ชื่อวงดนตรีนะครับโอ Saga, กอด this way. โตของแป๊บ ใจเย็น Looks like another perfect morning in paradise. I agree, Ilmo. A perfect morning for me to drink this coffee. Somebody here is Wake's #1 fan. ๆมีดูเหมือนคนใครสักคนที่นี่จะเป็น แฟนของอลันเวกเลยนะเนี่ย Oh, I did. My perfect morning is ruined. And all because of your shit coffee. เป็นแฟนอลันเวกของจริง And another lunchbox. ให้เยอะขนาดเนี้ย Ilmo, look. ต้องมีอะไรแน่ๆ โอเค Container Point of Interest นะฮะ ข้างนอกเลยเหรอแป๊บนึงนะ ตรงนี้นะ My coffee close at hand. You are always prepared for what เนอร์ซิโฮมวาฮารา How does it taste, Yaku? Oh, thought I'd lost you. หลงทาง Here's ซะ some of our residents, or as I like to call them, our little Vikings. Look who swung by, everyone. Norman, clothes. Norman, we have a visitor. Where are your clothes? I'm headed back to the sauna with Ozzy. Just another day in Valhalla. คุณปู่ I ไม่ใส่ should เสื้อ really ผ้า get back to work, Saga. But feel free to spend some time with Mandy May and Norman here. It's good for them to have company. Tor and Odin are here somewhere. Need to find ทำ them. ไมมันมืดอย่างนี้วะ I thought Archie put on a wonderful performance. คือแบบ โอ้โห Give her
crazy fit. I respect the art, Norman. That's some fascinating network, Mandy May. What's your inspiration? Oh, I don't know. It is what it wants to be. Taking a break from making those little ornaments for Rose. Do you knit? I dabbled when I was pregnant. Socks, mittens, the usual stuff. Oh, how about knitting me some underwear? One more crude remark from you, Norman, and I'll put this needle in your ear. Do either of you know where I could find Tor รู้ and ไหมว่า Odin? ทอหรือโอดินอยู่ที่ไหน Odin อะ is sleeping โอดินหลับอยู่ upstairs, ข้างบน but your grandpa's been แต่ตาของ acting เธอ crazy. He got ทำตัวบ้า electrocuted แปล when ก he smashed the telephone. Don't make up stories. Tor went loopy and smacked himself in the head with that hammer he's always carrying around. Tor is hurt. ๆทอบาดเจ็บเหรอ Something's wrong with him. มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา Was Tor hurt badly? ทอบาดเจ็บ He หนัก never ไหมฮะ let go of that hammer when he got electrocuted. It looked like a bolt of lightning hit him. Wham! Zap! Thank goodness Blum took the hammer away from him. It's not Tor's hammer, no matter what he keeps saying. Blum has his moments, even if he is a Russian. Andy May, you can't say stuff like คือ that. ไม่อยากบอกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า กราฟิกมันต่ำไปนิดนึงจนแบบรู้สึกว่าเกมมันภาพมันย้อนยุคมากเลย ณ ตอนนี้นะ คือเอาไงดี คือถ้าปรับกลับเนี่ยมันก็กระตุกนะครับ คือตอนนี้มันกินแรมกับ CPU ประมาณนึงเลยทีเดียวนะฮะ Are you planning to go watch the youth parade? เอ้ย อ๋อ นี่ไง ปู่คนนี้ Saga Anderson. Hey, Basil, name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Anything good on that jukebox? We try to do good, but only Prime comes out. Music from my Swedish brothers, old gods of Asgard. My pals, perkele Vikings, perkele. Do you ก็ลอง know มองหา where แอ I นเดอ could ร์สัน find the Andersons? Oh, you can never know where. ไม่รู้หรอกว่า Only ที่ a ไหนอะ seaman can know that. But even the seaman can't know everything. Fair enough. Thanks anyway. Were you in the band? อยู่ในวงหรือเปล่า Minäkö? No, no. Perkele saatana, en ollut en. Not so much sweet that it fills the whole stomach. But we have shared a stage or two. อ๋อใครแบ่งสเตจกัน โอเค Sorry, Saga. That area is for staff only. โอเค ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาคุยกับไอ้โรส โอเค ห้องใครเอ่ยรูป On หัวก greener วาง pastures now. Ừ. อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องเซฟ โอเค ได้ ห้องทอห้องโอดินนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูไอ้ตรงนี้ก่อน เข้าไม่ได้ห้องนี้ Well, how a nursing home is old. I shouldn't interrupt him. The government built a bunker here during World War II to watch the ocean for Axis navies and who knows what else. มาขอดูของหน่อยนะ Ever คะ since they sealed the bunker, it's been a hot spot for teens. The Ocean View Motel and ลูก Spa, ซอง they call it. ขอบคุณครับ Ironically, I believe, they go there โดของก่อน
I don't have the key. อ๋อโอเค Museum and Hall of Fame This is Tor's room. ห้องทอเละเชีย More moonshine. เหล้า This มู is น a ชาย drunken rampage. This place is a mess. And Tor's not here. I need to keep looking. ทอไม่อยู่นะฮะโอดินก็ไม่น่าอยู่อ๋ออยู่ฮะ Odin's in bad shape. โอดินสภาพไม่ดีเลย He was drunk and watery. Or is this something more serious? อ๋อ That woman in the painting looks like Mom. โอเคเหมือนแม่เลย Was นะค I รับ born here? ฉันเกิดที่นี่เหรอ Or is this more of the story? หรือนี่เป็นแค่เรื่องเล่านะบอกว่าอะไรเอ่ยอ๋อโอดิน Can you hear me, Odin? ได้ยินไหมโอดิน ฉันมี Odin คำถาม Edison? โอดินนันเดอร์สัน Can you hear ได้ me? ยินไหม I need to ask you a couple of questions. สภาพไม่โอเค Odin? ซาก้า He's in no shape to talk. สภาพไม่น่าพูดได้เลย โอเคแฮงโอเวอร์ Odin's in rough shape. จริงเหรอ What happened to him? These are our twilight years. There's darkness in the water. We have our little tricks. And so do you. What's happening? It's never felt this way before. You're all grown up, Saga, dearest. And you're back just in time. The forces of darkness are eating away at us. We're too old and weak. You have the power in you, like all Andersons. What was that? He wasn't a projection. Odin was really here. We were connected. Are they really my family? Is that why this is happening? I found a photograph of you with the cultists. How are you involved? We're too old for this brand of crazy, but we'll drink with anyone who's offering. ถึงแม้เราจะแก่เกินเล่นดนตรี แต่เราดื่มกับทุกคนที่ออฟเฟอร์ For years, but we already have our band, and those damn fools don't know what they're dealing with. No wonder they want a pair of legends. Tor and Odin are not part of the cult. The cult thinks there's something special about Tor and Odin. I'm starting to see it too. I've never connected to someone like this in my mind place before. สุดยอด How is this happening? I was glad to answer your call. Vikings are born travelers. You are a seer. You can see the truth. But your grandpa will want to tell you more himself. Wouldn't want to steal his thunder. Tor is in danger. ทอตกอยู่ในอันตราย You อะ can save him. Is my mind place more than just a mental technique? Sometimes my mind place even baffles me. Is this the reason? Is there something more than intuition behind it? One thing at a time. Tor is in trouble. Once I help him, he can maybe tell me more. You said Tor is in danger. ทออยู่ในอันตราย What's going on? Darkness is drawn to the spark. Tor only thinks with his hammer, never his head. The Prince of fucking Darkness is making a comeback. Tor's marked by darkness. I can feel it. Is he in his room? It wants to take him, and then take me. Beware of Cynthia Weaver. ซินเทียวีเวอ Bad ร์ things happen in the wellness center. Don't let her drag him under, Saga. ซินเทีย Does วีเวอ Prince ร์ of Darkness refer to Scratch?
Is Tor becoming taken? I need to find him before it's too late. ซินเทียวีเวอ Stop ร์ this before more people get hurt. I found Wake's clicker. What can you tell me about it? Cut off from Tom's lamp. It washed to the shore. Good work getting the light switch. The light switch is like an amp. You can play rock and roll without it, but you won't blow anyone away. Art, like Tom's writing, can change the world. But the light switch will crank that change to 11. The clicker has the power to change the story. To save Logan. This confirms what Wake said. I can't let Scratch get his hands on the clicker. By Tom's writing, Odin must mean Wake. โอเคเคสบอร์ดครับ เพิ่มมาเพียบแน่นอน Anderson Brother The clicker makes Wake's writing change reality. คลิกเกอร์ Can I trust him with that much power? คลิกเกอร์ของเวกทำให้ความเป็นจริงเปลี่ย Not น sure แปล I ง have ครั a บ choice. Reality Stone ชัดๆ No man Thor has some kind of accident Look for Thor in his room Tor is not okay. Thor ไม่โอเค Something นะ is definitely going on here. Fact and Fiction My Life in Watery ไม่ใช่ Connection between Thor and Odin โอเค เดี๋ยวนะ ขอใส่ต่อครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วใส่ไม่หมด Thor Recruit them เหรอ พยายาม Recruit Thor กับ Odin นะอีกแล้ว เข้า Stash อันนี้เอาไว้ก่อน ทอกำลังตอนหน้า Excuse me, miss, but you don't see me barging into your room while you're performing mental and physical strengthening exercises, do you? ขอโทษที่รบกวนค่ะ Sorry. ขอโทษที่รบกวนนะคะขอโทษที่รบกวนเอาล่ะ ขึ้นไปข้างบนนะครับ Norman ซินเทียแล้วก็เกลนะเดี๋ยวลองลงไปคุยกับโรสก่อนดีกว่า You said I'd been here before. บอกว่าฉันเคยมาที่นี่เหรอ When was the last time I ครั้งสุดท้าย visited? มาเมื่อไหร่นะ Let's see exactly what she thinks she remembers. หลอกถาม Oh, it's been years. ก็เป็น We ปี were แล้ว all อะนะ so sad when you left. After the accident. หลังจากอุบัติเหตุเหรอ โอ้แม่เจ้า My daughter didn't drown. ลูกฉันไม่ You're ได้ remembering เนี่ย wrong. She's at home watching Night Springs with her father. Mm-hmm. It's useless. ไม่มี I ประ need โย to ชน์ stop the story. ทำไมไม่บอกว่า Mandy ทอบาดเจ็บ Norman ล่ะ said Tor is hurt. Why didn't you mention that earlier? Oh, you mean the little bump on his noggin? It's nothing. The residents like to exaggerate. Uh-huh. I need to check Tor's room. โอเค ผมว่าเดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนดีกว่านะฮะเพราะกลัวเนื้อเรื่องมันจะต่อไปเลย แต่ต้องดูด้วยนะว่าเราเข้าได้ไหมโอเคแสดงว่าเป็นห้องสตาฟ Getting in is forbidden for your own safety. Time is long for those who wait. But in the end, stand alive. Sheesh. Didn't see you there. โทษนะอ๋อใช่จู่ๆมันโผล่มาเลยนะหลอนแบบมีอะไรไหมกระสุนไรเฟิล
สะดุ้งเลยแหละจู่ๆก็โผล่มาซินเทียเขาบอกให้เป็นห้องที่คนที่บอกให้ระวังนะ Need to find the key. โอเคต้องมีกุญแจนี่ด้วยอาร์ตี้เซฟก่อนกระสุนไรเฟิลจำได้ว่าก่อนอันนี้ก็มีนะหายไปไหนแล้วเนี่ยโอเคไปพอเริ่มชินละไฟฉายก็จะเหลือฐานไฟฉายก็จะเหลือๆแล้วนะฮะแต่จริงๆมีไว้เยอะก็อุ่นใจอ่ะTor's in the wellness center, isn't he? ทออยู่ในเวลเนสเซ็นเตอร์ใช่ไหม No, he's ก็ well, yes. ก็ใช่อ่ะ You นะ really shouldn't go in แต่ there เธอ right ไม่ควร now. ไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะ I'm gonna need you to unlock the door. ฉันต้องการให้เธอปลดล็อก This ป is ระตูนะ FBI business. นี่เป็นธุรกิจ It's just FBI there's some things that Yes, okay. Okay. I'll let you in. ได้ Thank you, Rose. ขอบคุณมากโรสผมสงสัยว่าเดี๋ยวโรสจะกลายเป็นเทคเคนอีกรอบหนึ่งนะฮะแอนเดอร์สันบราเดอร์ Odin said Tor needs help. โอ้เลยบอกทอต้องการความช่วยเหลือแต่จากอะไรล่ะ Is he turning into a taken? เขาจะกลายเป็นเทคเคนอย่างนั้นเหรอ Watch out. ระวังตัวด้วยนะ พุดเดิ้ล Hurt yourself in the dark. Right. เธอจะบาดเจ็บในความมืดนะ Thanks. แล้ว That ก็ lady ขอบ is a คุณ walking red flag. ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นธงแดงเดินได้ชัดๆโอเคแสดงว่าอันตรายแน่ๆครับข้างในนี้เดี๋ยวแม่งดูแล้วก็หลอนจริงๆแหละห้องน้ำเวิร์กช็อปสตาฟลาวช์ไม่มีอะไรเลยนะฮะ Dark. มืด Empty. และว่างเปล่า Be ready, Saga. เตรียมตัวให้พร้อมซาก้าโอเคตรงนี้ว่างนะฮะโอเคมีอะไรไหมรู้ โอเค Hello? Tor? ทอ It's Saga Anderson. ซาก้าแอนเดอร์สันเอง ไหนดูซิ ขอดูแพลนอีกครั้งนะฮะ ห้องหนึ่งโอเค แล้วก็เพเชียนรูมนะ มีอะไรไหมอยู่ข้างในไม่มีmanuscript Tor is Poor being Anderson had lightning in his veins. This was rock and roll, baby. That Weaver girl had cast a spell on him. Tor would do anything she'd ask. Tor deserved this. Tor wanted this. She wanted the song, a gift. He had to get it for her. Afterwards, it was too late. Tor swung his hammer in frustration. The spark was gone.
Black liquid clogged his mind. A bad trip. Tor fought it. He was strong. He'd never be taken. But the darkness could still drown him. Tor needed to warn someone. It was all happening again. Tom was back. Coming back. Tom would need help too if he was going to make it. But the brothers were too old to stop at this time. Tor had called someone. Someone who could help. The name escaped him. Drowned beneath dark water. พูดง่ายคือตอนนี้ทออยู่ในอันตรายคือแก่เกินจะสู้นะฮะทอกับโอดินแก่เกินแล้วนะตอนนี้ He's hurt pretty bad. เขาบาดเจ็บ But มา he กเล tore ย off his bandages. แต่เขาฉีก Why? ผ้าพันแผลออกทำไมล่ะ Tor was here. Rose and me found Mr. Anderson knocked out on the floor by phone, burned on hand and cut on head. Was out cold, so brought him here. ก็คือตอนนี้ทออยู่ในตาโอเคอยู่ในนี้ก่อนนะครับทอบาดเจ็บหนักTor is being targeted. He needs help. โอเคเอาละได้เวลาเดินไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวสำรวจ2ห้องนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเข้าไปที่ออฟฟิศนะฮะโอเคห้องนี้เข้าไม่ได้ห้องเซฟมันจะทำให้รู้สึกปลอดภัย เอาล่ะโอเคไปเซฟอีกครั้งแล้วลุยเลยดีกว่าโอเคงั้นก็เปิดห้องขวาก่อนเลย Tor, wait! It's me! ทอโดนแล้วTor left the wellness center. คาเฟ่ทีเรียดอห้องกินข้าวสินะไปบุกเข้าไปเลยดีไหมเดี๋ยวไปที่ออฟฟิศก่อนประตูเปิดหรือเปล่าต้องดูนะครับเฮ้ย Oh, come on. สะดุ้งเลยอ่ะโอเคครับพลุเพียบไฟฉายด้วย
วิร์กช็อปมีไอ้นี่ไรเฟิลนะดูเลยตรงนี้โอเคแต่ Security Room น่าจะมีคีย์การ์ดนะA security computer. คอมพิวเตอร์รักษาความ Needs ปล a อดภัย password โอ้ and a warrant, technically. But hey, desperate times. เอายังไงดีต้องการรหัสผ่าน The computer controls the door that Tor went through. รหัสคอมพิวเตอร์อะไรล่ะVladimir Blum you have been accepted into the third rank allow organization join noble The Koskela brothers aren't just in the cult. They're its damn leaders. อ๋อโอเคไอพี่น้องนี่เป็นหัวหน้าเลยนะฮะDoesn't make sense. read a manuscript อันไหนฮะอ๋อโอเค call stash bright for Otterly Park Otterly Dog Lunchbox Bright for Lunch เดี๋ยวนะ Bright for อีกแล้วโอเคโอเคครับ Day, then month. วันกับเดื It อน uses European formatting. ใช้ฟอร์แมตยุโรป 1508 1608 1508 กับ 1608 ใช่ไหมโอเคครับ อ่ะไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะเจอแล้วโอ้โหอันไหนวะเนี่ยคอมพิวเตอร์พาสเวิร์ดSomeday a circle Calendar show fate of the moon I have what I need to figure out the password. โหยากเลย17
อันไหนละเนี่ย เดี๋ยวเก็บไรเฟิลก่อนได้ไหม This door needs a knob. ว้าวต้องมีลูกบิดด้วย สุดยอด ลูกบิดอยู่ไหน 1408 1508 ดู boring ตืดมันคืออะไรล่ะdate arc common password เดี๋ยวนะมัน common ยังไงอ่ะ47 17 20 17 4 20 17แล้วไงอ่ะ20นะครับ อาจจะต้องขอ walk through นิดนึงแล้ว น่า17 ลองเดือนดูสิ17ถูกซะงั้น Unlock the door Email doorknob There's Tor. นั่นไงทอ And he's out of his mind. วันแล้วเขาก็บ้าไปแล้วด้วย Need to get to him. คิดว่าตัวเองเป็นเทพเลยจริงๆโอเค ไปที่วอร์ดออฟฟิศก่อนนะอย่างน้อยข้างในก็ไม่น่าอันตรายแล้วมั้งไฟฉายธนูอีกแล้วเหรอโอเคลูกบิดปะได้ไรเฟิลแล้วครับเรียนดูสคริปต์G.A.M.M.O. was nervous เขาป้อนโทรศัพท์ลงมาริแกนไม่รับสายนะครับเจียโก้สายหัวชี้ไปที่โทรศัพท์เหมือนทอตันก็เหมือนกันนะฮะG.A.M.M.O. ไม่ชอบเลยไม่มีใครรับโทรศัพท์ที่เวิร์กช็อปในวอเตอรี่นะครับต้องมีอะไรเกิดขึ้นต้องเป็นไอ้นักเขียนนั้นแน่ๆที่น้องสองคนเอล
เดินผ่าน Edelwood Palette Lost It Light Shining at Night They Can Wait Any Longer รออีกไม่ได้แล้วพี่น้อง2 คนรู้ว่าซาก้าอยู่ในวอเตอรี่ไปเยี่ยมเทเลอร์ของเธอนะฮะไปตอนนี้เป็นโอกาสเดียวที่จะทำลายเธอได้นะครับเอโวยืนขึ้นและกลุ่มของคนใส่หน้ากากกวางก็ออกมาโอเคนี่แหละนักเขียนคือเป้าหมายจัดการเขาซะและเมื่อมันจบยิงเจ้าหน้าที่เมื่อจำเป็นต้องยิงนะครับก็รู้แหละว่าถ้ายิงเจ้าหน้าที่ปุ๊บจะโดนตามล่าอิลโมหันหน้าไปหาโรงแรมเขาเห็นคู่หูของซาก้าอยู่ทางหน้าต่างเขาตบไหล่พี่น้องโอเคพี่น้องแล้วโอเคมาเลยมาRifle ready for the fight มากวาง They're all so soft and sad. ไหนมีอะไรให้อัพบ้างไรเฟิลแสดงไม่มีอาวุธ5 ชิ้นนะยังมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะครับฟีดแบ็กลูปยิงจังหวะเราจะเร็วขึ้นเรื่อยๆโอ้โหเฮ้ยอันนี้เจ๋งยิงทะลุโล่มืดนะฮะ Stand still to enter focus mode จะทำให้perfect accuracy ถ้ายืนเฉยๆจะทำให้ทำดาเมจได้สูงขึ้นผมชอบอันนี้มากกว่านะฮะเล็งผ่านกล้อง Saw it waver and jerk. Saw a shifting, opening in it. There. She fired, sending the bullet through to find its way home. Consecutive hit คือถ้ายิงโดนอะ Saga stood still, emptying her mind, focusing, breathing in, breathing out. She aimed the rifle, ready for the kill shot. โอเคครับพวกนี้คือมันจะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคมาควิกสล็อตเอาละมาไปที่ห้องเซฟแล้วก็ได้เวลาลุยไปที่ห้องเซฟก่อนใส่ไอ้นี่เข้าไปเอาอะไรไฟฉายออกนะฮะไม่ต้องใช้แล้วพลุเพียบไอ้นี่มูฟออกไปยาก็มีเยอะนะฮะแต่กระสุนไรเฟิลมันต้องมีฮะเซฟครับGale taken. Gale Barrows stared at his chest x-ray. It was in his left lung. It felt like a black hole, an opening to darkness. He felt like he was drowning. He coughed and coughed and coughed. So hard his whole body and soul felt twisted and mangled, upside down and inside out. With every cough, the black hole grew bigger. It felt good.
It tore him up, but it felt good. Gale was dying. The black hole was sucking everything good out of him. He imagined looking through it, into the darkness. The black hole grinned. Gale couldn't escape its gravity. He worshipped it. Gale sacrificed to it. In blood. โอเคเกลคนที่ชื่อเกลคือเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวได้สู้แน่นอนเกลบาโรมาพลุเพียบเลยอ่ะสุดท้ายละก่อนลุยจริงๆละมาหรือว่าไอ้นี่ดีกว่าเอาธนูมาใช้แทนกันดีกว่าไม่ต้องเยอะก็ได้มั้ง10 ดอกก็น่าจะพอใจเย็นพวกจิ้มหน้าเลยเอาพลุไปกินโอ้ใจเย็นพวกฮิวก่อนฮิวมารีโหลดหน้าไม้ไม่รีโหลดช้านี่แหละต้องรีบไล่ตามทอไปซะแล้วพัง อะไรเนี่ย Lost and Found เฮ้ยตกใจต้องเป็นของทอแน่ๆกระสุนลูกซองจริงๆมีเยอะหน่อยก็ดีนะ ซินเทียไอ้นี่แน่เลยหรือเกลนั่นแหละซินเทียวีเวอร์อ๋อไม่ใช่ขึ้นเนาะเป็นทางออก
You come out of here this minute! That water is bad for you! Tor, wait! Cynthia Weaver, I know it's you! This kind of behavior is not okay! Let him go! Tor! เซนเทียวีเวอร์ คุยกับโรสนะฮะซินเทียวีเวอร์ What was that? นั่นมันอะไร Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Remember? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me? Or is this a story again? Now. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Why? Rose watched Tor go into the pond. Why is she lying to me? The secret mission for Alan's #1 fan. The hero will say Wake has returned. We're all characters in his story. Gee whiz. I'm not his fucking character. But I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Is Rose talking about Cynthia or herself? Or both? Tor disappeared into the pond. It's another overlap. Has to be. How do I get inside? Rose. Wake has returned. Oh my God. You're the hero! You're here to save Alan! I feel so silly for trying to keep you out of the wellness center. I locked Tor and Gail in there after they lost it, and I didn't want you getting hurt. Before I forget, here's the page Wake told me to give you. Oh, and you'll need my keys to get around. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. The page says the record will open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? The page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize. To your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you.
Even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum. Odin knows my mom's name. He's saying my mom took me away when I was still a baby. Plausible. Stay on task. The record is in the museum. Your grandfather made the song to apologize to your mother. I need something to cut this. Saga jabbed the selector on the jukebox. The missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. Standing there, Saga felt exposed, expecting the shadows to come alive. The needle crackled on the vinyl. The song swelled. Odin had said it was written for her and her mother. Her grandfather's apology. The lamentation of an old man. His heart was broken, sinking into darkness. Odin had said that the song would be a way to know Tor, a way to find him. A light bloomed in through the garden window. That's where Tor had vanished into the pond. Saga knew what she had to do. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Bloom was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes, but I like his shoes. How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways.
Bloom like to talk. Goddamn lights. No use crying in the dark place. What has been has gone. Key fob's no good without power. Look like this. You can go to the basement and check the generator. But look out. You can never know in which tree the devil sits. The big... You all should stay out here a while. Until it's safe. I'm happy to get out of that house. Isn't it strange that I've lived in Bright Falls my whole life, and I can't remember this building? The house has always been here, Norman. Remember when that poor Nora girl drowned in the bunker? Those Andersons got it so cheap because it's haunted. You get what you pay for. Is there anyone who didn't show up? A few. Artie, Gil, Cynthia. If they aren't here by now, then they aren't coming. It's important to be punctual. On that topic, I'd like to point out that our nightly decaf coffee service is almost half an hour behind schedule. Mandy May, are you all right? You're bleeding. Oh, how did that happen? Oh, no, Mandy May. Oh, no! Oh, don't be a crybaby, Norman. It's nothing. I just poked my finger knitting this monster of a blanket. Have any of you noticed anything odd about Ms. Weaver? Just that Tor won't leave the poor woman alone. That brute wants one thing, and one thing only. Cynthia's gotten downright bossy. Take a swim in the pond, Norman. Drink some water, Norman. Well, no one tells Norman MacDonald what to do. Hello there. Are you Pat Maine from the radio? That's me. And you're the federal agent everyone's been talking about. Would you have time for an interview at some point? Oh, sorry. I'm kind of in a hurry right now. Love your show, though. Very informative. Thank you. Never compromise on quality. That's my motto. We'd be happy to have you on the show anytime, me and my listeners.
Key fob's no good without power. Wheeler used to be the agent of a manic-depressive celebrity writer, Alan Wake. Wake had various addictions on his back, an on-off death wish. Wheeler had seen a thing or two. Wheeler paid a lot of money for a good shrink. Got himself convinced that all the nightmares he'd seen leading up to Wake drowning himself were just his imagination. PTSD. Now we had pills to keep the shadows from his sleep. But the Andersons were something else. The nightmares were starting to creep in again. Or maybe it was the drugs in the air. Wheeler hoped it was the drugs. The Andersons were so old. Vampires. After every gig and the party that followed, took them weeks to bounce back. And they never did completely. Each time Wheeler expected them to croak. Fuse is blown. Maybe there are spares nearby. Emmett Elwood had had enough. All his life, he'd been surrounded by the same small-minded, impolite, ignorant people in town. Their endless gossip, their nose-picking, chewing food with their mouths open, not washing their hands after visiting the restroom, and touching things. Touching everything. The world was going to hell. He'd watched day after day how all the nice things in life in Bright Falls were spoiled and ruined forever. There would be a just and terrible reckoning. Emmett had imagined many times how he'd make them pay. He had lovingly tended his anger, made it grow hotter. It was out in the open now. Ugly and slobbering, they reached at him with their unwashed hands. He'd beat them down, beat them until they no longer moved. And then he'd wash his hands with a strong antibacterial disinfectant.
Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Cynthia Weaver hated being old. She'd been a doer, a fighter. Now the bathroom frightened her, afraid she'd break her hip, like Norman. Cynthia had always kept her lantern close, to hold the darkness at bay. "Oh dear, my lantern. I think I've lost it," Cynthia said. "This will put a smile back on your face, my dear," a voice said. A man's voice. Someone in the bathroom with her. In the dark. The light bulb had blown. She meant to replace it days ago. How could she forget? She had slipped getting out of the tub. She lay in the tub now. She lifted her hand. It looked wrong. Too many hands. In a black void with no sense of up or down, she was underwater. A dark shape pushed her down. Dark water pressed itself into her. She screamed. It came out in bubbles. A fuse. Could come in handy. There. Power's back on.
was too late. She was underwater. The nightmares were starting to creep in. He had it coming. Saga was trapped in a horror story. Time was running. It was too late. A dam? Was Cynthia into civil engineering? The Dark Presence uses people's memories, their fears to corrupt them. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The Dark Presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. Cynthia was close to someone named Thomas Zane. Who is he? Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination. The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. An old flame. Maybe Tom was taken. A power station. Everyone needs a hobby, I guess. A lantern. Was Cynthia using it for protection? Did she know about the Dark Presence? I feel like I'm missing some context here. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. Tor's a romantic, huh?
Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow, Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. Ilmo was nervous. His palms were clammy. He lowered his phone. Wheeler set up a foundation with the sales of their greatest hits album. He used the... Anger's remorse. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. Where's Anger's remorse now? He is a young girl in love. A rock and roll cliche. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Anger's remorse. Where is it, Cynthia? Drowned beneath dark water. Too many hands. The bathroom frightened her. Cut short. She screamed. An old folks care home.
The Anger's Remorse record is in Cynthia's room, in her bathtub. Anger's Remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Cynthia has Tor in the overlap. Anger's Remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. A bathtub, a pond, a lake. There's a theme here. Anger's Remorse by Old Gods of Asgard. I need to play it in the jukebox. The dark water pressed itself into her. The song will show me the way. Look in the mirror, cobweb of murders. The overlap is at the pond. Tor is here, in the overlap. Gotta find him and get the fuck out. This isn't real! Fuck this place! Am I going in circles? I feel like I've been here before.
wall just disappeared. The light did that? Closer. Destroy it. The only way. It's a loop, like the others. I need to reach the center. Cynthia. She's here. A dead end. Locked. The key has to be nearby.
writing a story. Back again. Gotta go deeper. Tor! Where are you? Can you hear me? It's so dark. Oh, I'm sorry, kiddo. The hag tricked me. Tor, I'm here! I'm coming! You took Tor. I'm here to take him back. I need to get the lights on to reach him. Saga! It's so damn dark down here. I'm underwater. She's trapped me at the bottom. I don't think I'm gonna make it. I can't stay in the water. Shit! Too many hands. She's coming. Phoebe is a young girl in love. Shadows to come alive. Now seems up or down. Dark wood pressed itself into her. The nightmares were starting to creep in. There must be a way to get the power back on. He had it coming. Push it through deeper and deeper. I gotta get out of the water. Shit! Darkness
to their own peace. She was gone. I'm not leaving you here, Tor. Hold on! It's cold. Dark. I can't see a goddamn thing. Tell Odin. I'm sorry I fucked everything up. You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Dark. I can't see a goddamn thing. Tell Odin. I'm sorry I fucked everything up. You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Cynthia took the record and I brought it back.
You again. The FBI. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You help me get closer to escaping. Wake? Where are you? Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. Without the clicker? You can help. We must find it. I already have it. I can get it to you. But I have to understand. Did you write Logan into the story? Lad's in danger. I need to get back. I'm writing a story. It's the only way. Then change the story. If this is the past, if this is you still in the dark place, then you can do that, right? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Logan is in the story. I can get him to change it. I have the clicker. I'll make him change it now. He had no right to do this to Logan. To my family. Tor! Oh, fucking hell. Are you okay? You took your sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? You're right. Sorry. Thanks for helping out an old bastard like me. That's my job. Now, I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. And I got answers. We need to talk. Damn right. Lots for me to explain. But not here. The night's got ears. We can have our talk in your head. You have a room there, right? How do you know about that? I'm your grandfather. What don't I know? This is not the right way. I have a case to get back to. You know about my mind place? How is that possible? We all have the power. Find the truth. Damn right I do. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it. You can fight it. Don't be the story. Make the story. It's true. I am a seer. I have a power. My mind place is more than I thought it was. This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? You said you were my grandfather. If that's true, why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that
fucking father of yours didn't make things any easier. I know Freya is gone. So I need to apologize to you. I am sorry, Saga. He's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. It all matches. Tor and Odin aren't part of my family. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was strong. Freya always thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. I wish she'd been more honest with me. At least towards the end. Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps ahead. That's not how we work. There was trouble, and then he was gone. I didn't handle it well. Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. I have the clicker. Can I use it to save my daughter? An amp? Get your guitar roaring, and your drums crashing. Blow reality's eardrums. Just the light switch isn't enough. It's Tom's story we're dealing with, so he's gotta be the one to rewrite it. After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby. I can't use the clicker without Wake. Tom. Meaning Wake. He needs to rewrite the story first. I can't stop the horror story without him. Wake wrote Logan into the story. He had no right to use her like this. There is still time to make him fix it. I won't give him a choice. The way Tor behaved, I'm surprised my mom hung around for as long as she did. But he is genuinely sorry. Wake needs to be the one to rewrite the ending. And I'll need to keep an eye on him. Overlaps require pieces of art to enter. Is that because of the Dark Place's focus on art?
Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake. To stop this. The old gods of Asgard will be ready to help. Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember, your daughter is alive. Just kept from you by this bullshit horror story. I needed to hear that. Thanks, Grandpa. Don't worry about me, kiddo. I'll drag my sorry ass over to Odin. A few shots at Anderson's finest will fix us both up. See you soon, Saga. The FBC is holding Wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have Wake and I have the clicker. We have to work together to stop this. Casey. Do you read me, Casey? Damn it. Where are you, Casey? He better be okay. Focus, Saga. Get to the station, to Wake. It's not opening.